noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Kuv dab neeg Hmoob zoo siab thiab ua tsaug ntau uas hnub no kuv haj tseem muaj lub sij hawm caij nyoog los mus npaj tau zaj dab neeg Lwm Tooj Xeeb uas yog ntu cuaj ntawm no yuav coj tuaj tham pub rau peb tau mloog tsim kev lom zem dua. Nyob rau zaj ntawm no los kuv kuj npaj tau ob peb lub ntsiab lus uas lom zem thiab zoo mloog, txawv thiab txaus ntshai yuav coj tuaj tham sib txuas zws nyob rau hauv zaj ntawm no. Es txawm hais tias kuv dab neeg Hmoob ho yuav muab tham thiab muab piav mus tau zoo li cas los thov kom nej ib tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws ho txhob xav li cas thiab ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li ntawd kuv thov caw tag nrho rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib thiab tsoom mloog nej sawv daws ho los nrog kuv mloog nyob rau zaj ntawm no seb kuv dab neeg Hmoob ho yuav muab tham thiab muab piav mus xaus li cas. Nyob rau hauv lub zos Roob Liag no, txij li thaum uas tus tswv zos Faiv Txiaj tau tag lub neej txoj sia lawm, ces tau tsis ntev tom qab no, lawv thiaj li rov qab los sib sab laj, rov qab los teeb tsa dua ib tug tswv zos tshiab. Muaj ib tug yawg nyob rau hauv lub zos no hu ua Vam Leej no. Tus yawg Vam Leej no kuj yog ib tug uas noj tau hais tau, yog ib tug tib neeg uas muaj tsim thiab hais lus nrov thawv xwb. Lub sij hawm ntawd cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos Roob Liag no, lawv thiaj li txiav txim siab muab tsa tus yawg Vam Leej no coj los mus ua tswv zos, tuav lawv lub zos no mus ntxiv rau lawm yav tom ntej. Yog li txij ntua hnub ntawd los, tus yawg Vam Leej ntawm no thiaj tau los ua tus tswv zos kav lub zos Roob Liag no lawm. Tiam sis tus yawg Vam Leej ntawm no nws kuj yog tus yawg Faiv Txiab uas tus qub tswv zos ntawd cov txheeb ze thiab yog kiag tus yawg Faiv Txiab no tus poj niam cov neej tsa ntag. Yog li ntawd tus yawg Vam Leej ntawm no nws muaj ib nplooj siab uas cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos no yeej tsis paub txog li, tshwj xeeb tshaj ces yog Lwm Tooj Xeeb lawv tsev neeg ntag. Nyob rau hauv lub zos Roob Liag no kuj muaj ib nkawm niam txiv. Tus txiv muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 20 xyoo tej ntawd nyob nyob xwb. Nkawd kuj yog ib nkawm niam txiv uas nyuam qhuav sib yuav tsis ntev, tsis tau muaj ib tug me nyuam li. Xwm tus poj niam ntawm no nyuam qhuav tab tom muaj ib plab thaj tsam li ntawm tsib rau lub hli xwb, tab tom pom pom ncov plab lawm ntag. Xwm los kuj yog ib tug tub ntsuag niam txiv tuag lawm ntxov tseg nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob xwb. Yog li no, txij li thaum Xwm yuav poj niam los txog, ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd txawm muab tau ib thaj teb rau Xwm thiab nkawd thiaj li kom Xwm nkawd tawm tsev es nkawd mus nyob nkawd lawm. Vim rau qhov Xwm niam ntxawm thiab txiv ntxawm no me nyuam los kuj coob coob thiab, tej laus thaum ub tej vaj tej tsev los kuj tsis loj dav hauj sim li peb tej niam no. Lawv tej vaj tej tsev mas nqaim nqaim xwb, yog hais tias nyob rau hauv koj lub tsev es muaj ob peb txwg tub nyab mas yeej tsis muaj chaw rau pw. Yog li ntawd Xwm niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd thiaj li tau muab Xwm nkawd tawm tsev es kom nkawd mus nyob nkawd lawm. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd ces Xwm nkawd ib niam txiv no kuj mus nyob rau liaj rau teb ntau xwb. Feem ntau ces yog pw liaj pw teb nyob rau tom liaj tom teb xwb, ho nyob rau tom zej tom zos no ces kuj yog qhov uas nyob tsawg xwb. Yog tej thaum tom zej tom zos no muaj hauj lwm thiab tej thaum ua liaj ua teb tag mas thiaj li tau los tom zos no xwb. Thaum no Xwm nkawd ib niam txiv mas kuj yog khwv kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd xwb, Xwm tus poj niam los kuj tseem ib plab me nyuam li ntawd thiab. Hais txog kev rov rais rau ub rau no mas nws kuj yog ib qhov uas nyuaj kawg nkaus li. Nyob los mus rau muaj ib hmo, hmo ntawd Xwm nkawd noj hmo tag nkawd twb nce chaw pw ib pliag lawm. Ua li cas niam Xwm nws txawm hnov zoo nkaus li mob nws lub plab tseem tsawv ho muaj ntsis kiv kiv nws taub hau lawm ntag. Tiam sis nws kuj tsuas xav hais tias ntshe tsuas yog mob plab li txhia niaj txhia zaug li ntawd xwb. Nws kuj tsis tham qhia rau Xwm thiab nws kuj tsis xav txog dab tsi thiab. Tau kiag tib pliag ntawd xwb, ua li cas Xwm tus poj niam nws txawm hnov nws lub plab mob heev zus heev zus tuaj lawm ntag. Thaum ntawd nws thiaj li hais rau Xwm hais tias, Ab koj txiv, zoo nkaus li tam sim no kuv hnov kuv lub plab mob heev, tsis paub xyov yog mob dab tsi li. Ua cas nws nyuam qhuav hais li ntawd rau Xwm tag xwb, nws txawm sim hnov zoo nkaus li ntub ntub rau ntawm nws ob sab ceg lawm. Thaum no Xwm thiaj li sawv tsees los mus ntsaub tsuag tsuag cov tw taws hauv qhov cub rau. rauv kiag tau taws cig lam lug xwb, Xwm cia li nthos nkaus ib tus tw taws los mus saib no, ua li cas Xwm tus poj niam txawm siv xau xau paj zoo yam nkaus li thaum uas koj twb yuav yug me nyuam ntawd lawm ntag. Ces thaum no Xwm tus poj niam hnov nws lub plab mas mob ceev heev li lawm, ntsuj tsheej zag ho ua ntsej muag thim xem daws xwb. Nyob rau thaum no Xwm mas ntshai heev li, nws tsuas yog ib tug tub hluas xwb, nws yeej tsis tau paub txog dab tsi li thiab. Thaum ntawd Xwm thiaj li qw ceev ceev thiab tsa suab hlo hu ua nws haiv yeem laws hais tias, puas muaj leej twg nyob ze ntawm no, thov pab thiab lauj. Nyob rau ntawm Xwm nqa thaj teb no ntsia ntsoov rau sab tid, ces kuj muaj ib nkawm niam txiv uas yog cov neeg nyob rau tom Xwm nkawd lub zos thiab. Hmo ntawd kuj cuag nkaus li muaj txoj hmoo thiab. Nkawm niam txiv no nkawd kuj tseem pw rau tim nkawd daim teb, nkawd kuj tsis tau mus tsev thiab. Thaum nkawd hnov Xwm lub suab qw haiv yeem lug li no, ces nkawd paub hais tias ntshe yog muaj teeb meem dab tsi rau Xwm nkawd lawm ntag. Ces nkawd thiaj li zais kiag tsau thiab nkawd thiaj li khiav tuaj rau tim Xwm tim no lawm. Lub sij hawm ntawd Xwm tus kheej mas yeej tsis pom qab yuav ua li cas li, vim hais tias nws tus poj niam mas ib sij ntsaj ib suab ho ua ntsej muag dawb tag li, ntshav mas ntws yaws loj li loj los xwb. Tib pliag ntshis ntawd xwb, Xwm nkawd txawm sim hnov khob khob qhov rooj nraum zoov thiab hu nraum zoov tuaj hais tias, tub Xwm thiab nyab Xwm, ua li cas rau neb lawm? Puas yog hais tias muaj teeb meem li cas rau neb es neb thiaj li qw nrov tag npaum? Qhib qhov rooj rau wb seb. Thaum Xwm hnov khub niam txiv no lub suab hu nraum zoov nrau tuaj tag, Xwm thiaj li sawv tsees los mus qhib plho qhov rooj ua tib tug ntsej muag tuag tag thiab thiaj li hais rau nkawm niam txiv no hais tias, ub, niam hlob thiab txiv hlob lauj, thov neb pab kuv tus poj niam thiab. Tsis paub hais tias xyov yog vim li cas tam sim no neb nyab mas nws xau paj loj heev, seb neb puas txawj tshuaj dab tsi thov neb ho pab lauj. Tus niam tsev no thiaj li los tsa hlo Xwm tus poj niam los puag rau ntawm xub ntiag thiab hais rau Xwm nkawd hais tias, hnub no neb puas tau mus phob rau qhov twg thiab puas muaj leej twg tuaj txog rau ntawm no? Ua li cas nyab yuav mus xau paj loj ua luaj li? Zoo nkaus li nyab twb tsis tau txaus hli sub sav, ntshe neb mus nphav raug dab tsi es nyab thiaj li xau paj loj tag npaum li no ntag. Lub sij hawm ntawd tus txiv tsev ntawm no thiaj li los txheev kiag ib zaj khawv koob cheem ntshav rau Xwm tus poj niam no tag. Thaum ntawd ntshav mas tu yau zog lawm ntag, tiam sis qhov uas mob mob plab thiab mob mob ib ce ntawd mas yeej tseem mob tas zaj tas zog li. Tib pliag ntshis nthawv nthav na xwb, nyab Xwm tus me nyuam uas nyob rau hauv nws lub plab ntawd txawm siv poob los thiab ho los lawm. Tiam sis thaum tus me nyuam poob los ces nws kuj ho tsis tau tsheej me nyuam thiab. Lawv tsuas pom zoo li ib thooj ntshav lossis yog ib thooj dab tsi tawv tawv luaj nkaus li lub nrig nyob rau ntawd xwb. Lub sij hawm tib pliag thaum uas niam Xwm tus me nyuam no tau poob los xwb, ua cas lawv txawm pom muaj ob qho dab tsi zoo nkaus li ob lub qhov muag dab tsi ciaj liab ploog li ob lub ncaig nyob hauv qhov cub, ya tawm plaws hauv Xwm nkawd lub qab txag los mus tawm plaws dua nraum zoov lawm. Thaum ntawd Xwm tus poj niam mam li ib nyuag khees zog thiab ib nyuag ua pa loj zog. Ho nyob li ntawm Xwm thiab ob tug niam txiv no, ces lawv kuj ceeb thiab yoob tag li. Lawv thiaj li xav hais tias ua li cas ho muaj tej teeb meem txawv txawv li no, ua li cas lam muaj ob qhov liab ploog dab tsi zoo nkaus li ob lub qhov muag kuj tsis yog, ya luj li rau ub rau no, ya tawm hauv qab txag los mus lawm. Tej no mas ua cas yuav mus txawv ua luaj li. Ces txij ntua thaum ntawd los mus nyob rau hauv lawv lub zos Roob Liag no pheej muaj cov teeb meem xwm txheej txawv txawv li no. Yog ib tug niam tsev twg tab tom muaj ib plab me nyuam thaj tsam li ntawm tsib rau lub hlis ces nws plab me nyuam ntawd yeej yuav tsum puas thiab ho los mus xwb xwb li. Tsis tag li ntawd xwb, cov poj niam uas tab tom txog hli coj khaub ncaws ntawd los kuj yeej zoo ib yam nkaus. Lub sij hawm thaum coj khaub ncaws ntawd mas nws txawv thiab xau loj dua txhia niaj txhia zaus, ho mob plab mas mob heev tsis heev tsis paub hais li. Mob plab coj khaub ncaws xwb, tiam sis mas mob cuag nkaus li thaum uas koj yug me nyuam ntawd ntag. Ces nyob rau thaum no, cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos no, lawv mam sib sab laj zom zaws thiab hais zom zaws hais tias, ua li cas tau ib ntus los no peb lub zos no yuav mus txawv ua luaj li. Cov poj niam uas tab tom nqa ib plab me nyuam ntawd txhua txhua tus mas yeej yuav tsum puas me nyuam los lawm xwb. Ho cov poj niam uas coj khaub ncaws ntawd los mob plab heev dua txhia niaj txhia zaus thiab. Nyob rau hauv peb lub zos no yeej yuav tsum yog muaj ib yam dab tsi lawm xwb ntag. Txij ntua li thaum tus yawg Vam Leej no los ua tswv zos nyob rau hauv lub zos Roob Liag no, ces pheej muaj tej xwm txheej txawv txawv li no tshwm sim tuaj, tiam sis lawv kuj tsis paub hais tias yog tim dab tsi li. Lawv mas ua neeb tas zaj tas zog ho thov tim tswv xeeb teb xeeb chaw ib cheeb tsam nyob rau hauv lub zos no tas zaj tas zog xwb. Nyob los mus rau muaj ib hnub, hnub ntawd Lwm Tooj Xeeb lawv tsev neeg los kuj tsis mus liaj mus teb, lawv kuj nyob hauv vaj hauv tsev xwb. Lwm Tooj Xeeb nws thiaj li xav hais tias, ob peb hnub no liaj teb los twb muab ua tag lawm. Nws tus kheej thiaj li xav hais tias, ntshe nws yuav tau rov qab tuaj mus rau nraum lub zos Roob Tsua Dawb es tuaj mus kawm qeej ntawm nws tus txiv hlob Zoov Tsawb dua no. Thaum nws xav tau li no tag xwb, Lwm Tooj Xeeb thiaj li yuav npaj zoj zeeg nws tus kheej thiab yuav tuaj mus no. Ua li cas thaum ntawd txawm muaj ib tug me nyuam yaus nyob rau hauv lub zos no, kuj yog Lwm Tooj Xeeb los cov txheeb ze thiab xwb, khiav khiav tuaj txog nraum zoov thiab tuaj hais rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, tij laug Lwm Tooj Xeeb, kuv txiv hais tias koj mus lam nram peb tsev es hnub no kuv txiv lawv yuav ua neeb, koj mus pab lawv ua hauj lwm no. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li muab nws tej hauj lwm no cia, thiab thiaj li tau tuaj mus los nram lawv tus txiv hlob ntawm no tuaj mus nrog lawv ua neeb thiab pab lawv ua hauj lwm lawm. Thaum lub sij hawm Lwm Tooj Xeeb tuaj txog rau nram tus txiv hlob no lub tsev, ces kuj pom nws tus txiv hlob no tus poj niam pw rau tim lub txaj qhua, zoo yam nkaus li pheej mob mob plab es pw rau tid ntag. Ho nyob li ntawm tus txiv neeb no, ces nws kuj npaj zoj zeeg tau nws tej khoom yuav npaj nce ua neeb lawm ntag. Thaum ntawd tus txiv neeb no thiaj li hais lawv mus txiav tau peb tug nplawm txiv duaj siab txij nkaus li hauv siab los txog, thiaj li muab peb tug nplawm txiv duaj no coj los mus txhos rau peb lub hauv paus cawb siab thaj tsam li ib dos ntawd. Muab ib tug coj los mus tso rau nraum zoov ntawm uas qhov rooj ntawd ntag, ho muab ib tug tso kiag rau ntawm hauv plag, ho tus thib peb ntawd muab txawb kiag rau nram qab nram lub rooj neeb nram no. Thaum tso peb tug nplawm txiv duaj li no tag, tus txiv neeb no thiaj li nqa tau ib txoj xav paj dawb dawb coj los mus khi rau lub ntsis txiv duaj uas nyob nraum zoov ntawd, cab los mus hla rau ntawm tus ntawm hauv plag tag, coj los mus khi rau tus pem no. Nws thiaj li txiav tau peb tug moj zeej los nqa coj mus dai rau ntawm txoj hlua uas cab hla ntawm cov txiv duaj no, ib ntus muab rhais ib tug rau. Nyob rau nraum zoov nraum qhov rooj no, nws thiaj li txawb tau ib tais ntshav aub, uas yog cov ntshav aub dub ntawd ntag. Nws thiaj li muab tog qab tw hlua uas seem nyob rau nraum zoov no coj los mus rau rau tais ntshav aub no lawm. Ho nyob rau tog hauv tsev no, thaum nws muab khi rau ntawm tus nplawm txiv duaj uas nyob rau nram qab lub rooj neeb no tag, nws thiaj li muab khi tau ib tug moj zeej coj los mus ntsaws rau lub hub txawb rau hauv qab rooj lawm. Thaum tus txiv neeb no ua li no tag, nws thiaj li pib nce hlo thaj thiab thiaj li pib ua neeb lawm ntag. Tus txiv neeb no pib ua neeb nthawv nthav tib pliag ntshis li haus tag ib tug luam yeeb ntawd xwb, ua li cas nyob rau ntawm txoj xov paj ntawd txawm siv co co ho cov txiv duaj no txawm co co lawm ntag lauj. Tib pliag ntshis ntawd xwb, ua li cas txoj xov paj no txawm siv saj zog saj zog tuaj mus ho ua rau peb lub ntsis txiv duaj no co co lawm ntag. Zoo nkaus li muaj ib tug tib neeg twg taug rau saum txoj xov paj no es txoj xov paj no saj zog saj zog lawm ntag. Thaum qhov uas saj zog li tus neeg taug ntawm txoj xov paj ntawd los mus dhau plhawv tus moj zeej pem toj no xwb, tus moj zeej ntawd txawm siv sawv tsees rau saum txoj xov paj no ho kiv tig lees npaum nkaus li ib tug tib neeg uas tab tom xam dab tsi nawb nuv lawm ntag. Ua cas qhov uas saj saj li tus neeg tsuj ntawm txoj xov paj ntawd dhau plhawv rau theem nram no xwb, txawm siv hla hlo lub ntsis txiv duaj ntawm nruab nrab ntawd mus txog ntua rau theem pem toj, tsuj saj zog npaum nkaus li ib tug neeg tsuj los mus rau pem no lawm ntag. Tiam sis ua li cas thaum nws los txog rau pem lub ntsis txiv duaj pem thawj pem no xwb, nws cia li tsis kam los mus ntxiv lawm, cia li nres nroos rau ntawd lawm xwb. Nyob rau thaum no tus txiv neeb no mas ntxias tas zaj tas zog li, ho tus saib neeb mas txhib nws lub nruas neeb mas ceev li ceev. Tus txiv neeb no ntxias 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 tib pliag ntawd xwb, ua li cas qhov uas saj zog ntawm txoj xov paj ntawd txawm siv nqis zus los rau nram no lawm. Tib pliag ntawd xwb txawm siv cov nce hlo rov qab rau pem dua. Thaum dhau plhawv rau ntawm tus moj zeej rau pem no xwb, tus moj zeej ntawd cia li sawv tsees thiab kiv mos nyoos ib yam li tus nram qhov rooj ntawm no thiab ntag. Thaum ntawd tus txiv neeb no mas kuj ntxias tas zaj tas zog li thiab, Tiam sis qhov ntawd los yeej tsis kam nqis rau pem lub hub li thiab ntag. Ua ua tib pliag ntev loo, ces qhov ntawd txawm sib saj zus saj zus los yuav khiav tawm los mus rau nraum zoov nraum no lawm. Thaum uas nws los mus hla thiab los mus chwv tus moj zeej ntawd, xa ua tus moj zeej ntawd cig plaws thiab tawg rhe. Qhov ntawd thiaj li hla hlo ntawm tus nplawm txiv duaj nruab nrab no los mus rau nram tus moj zeej nram no, kuj xa tib teb tus moj zeej nram no tawg rhe thiab cig plaws kub hnyiab lus lawm thiab ntag. Ces nws txawm hla hlo los mus dhau plhawv rab nplawm txiv duaj nraum zoov nraum no tawm plaws los mus lawm. Thaum no tus txiv neeb no thiaj li nqis kiag neeb los tawm hws lug ho ib co tshee nas xwb. Nws thiaj li hais rau tus txiv tsev hauv lub tsev no hais tias, tus dab ntawm no mas yog ib tug dab uas heev lawm na. Tshuav ib me me thiab xwb mas kuv twb muab nws kaw tau lawm ntag. Tiam sis tsis paub xyov yog vim li cas nws thiaj li tsis kam nqis rau hauv lub hub xwb. Tiam sis tsis ua li cas, ib pliag mam li rov ua ib thaj dua, mam li rov ntxias dua seb nws puas yuav nkag rau hauv lub hub no es thiaj li yuav kaw tau lawm xwb. Thaum no lawv thiaj li ntsaig tsuag tsuag lub thaj ntawd tag, rov qab kib paj hmoo dua. Tus txiv neeb no thiaj li nce hlo thaj rov qab ua neeb dua lwm tim ob ntxiv lawm. Ua ua tib pliag ntawd xwb kuj rov qab zoo li thaj qub rau xwb, tus dab ntawd los yeej tsis kam nqis rau hauv lub hub li thiab. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li saib saib tag thiab nws thiaj li tawm plaws rau nraum zoov lawm. Tib pliag ntshis ntawd xwb, Lwm Tooj Xeeb thiaj li rov kom yog tim lub qhov rooj txuas tim no los thiab thiaj los muab nws sab tes so zog rau txoj hlua paj ntu uas yuav txog rau ntawm tus nplawm txiv duaj nraum zoov nraum no. Lub sij hawm ntawd lawv mas rau siab ntsia tas zaj tas zog rau qhov uas saj zog pem no xwb, lawv yeej tsis nco qab pom tias Lwm Tooj Xeeb ua dab tsi rau nram txoj hlua tw qab nram no li. Tib pliag ntshis no xwb, tus dab no rov qab ua li thaj qub dua yuav khiav tawm rov qab los mus no. Tiam sis ua li cas thaum tus dab no los txog rau qhov uas Lwm Tooj Xeeb nws xuas nws sab tes so no xwb, ua li cas tus dab no txawm los mus tsis dhau lawm. Nws cia li swb nrov zawg rau pem ho nrov zawg rau nrad, npaum nkaus li koj xuas ib rab pas nias rau saum txoj hlua no es koj swb tib teg rau pem, swb tib teg rau nrad ntag. Tib pliag ntshis no xwb, tus dab no txawm sib hla hlo lub ntsis txiv duaj ntawm nruab nrab ntawd los rau ntu pem toj pem no lawm. Thaum tus dab no nws hla los mus rau ntu pem toj pem no, ces nws hla los mus ceev dhau lawm, ua rau tus moj zeej nyob rau ntawd poob nthav rau hauv av. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li ua txuj mus khaws tus moj zeej no rov qab los mus rhais rau ntu qub dua no. Tiam sis thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb twb txheev kiag ib zaj khawv koob hauv nws nruab siab tag, nws thiaj li muab tus moj zeej ntawd rhais nkaus rau txoj hlua ntawd dua lawm. Thaum Lwm Tooj Xeeb nws ua li no tag, ces ua rau tus dab no ceeb thiab tus dab no ntshai tuaj. Tus dab no mas ua heev tsis heev ho xa ua txoj hlua ntawd tshuav tu xwb ntag. Ua nws peb tus nplawm txiv duaj ntawd qaug pes lais rau ub rau no tshuav vau lawm xwb. Lub sij hawm ntawd tus txiv neeb no mas txheev nws tej qhua neeb thiab txhib nws tej qhua neeb heev tas zaj tas zog. Ho tus dab no los kuj nti heev tas zaj tas zog li thiab. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li xav hais tias, yog hais tias kuv tsis pab ces ib pliag saum no tus dab no yeej yuav dim xwb xwb li. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li tawm plaws tim lub qhov rooj txuas los mus kiag rau nram lub qhov rooj tag nrad. Nws thiaj li hla hlo ib sab rov sab tid ntawm uas cov nplawm txiv duaj no los mus rau pem lub thaj neeb pem no. Nws thiaj li ua txuj hais rau lawv hais tias, nej tus qaib teeb neeb ntawm no puag ta nej puas khi thiab nej puas kaw khov lawm? Tsam ib pliag nws ho lam dim lawm. Nyob rau hauv tus txiv tsev lub tsev no, ces lub qhov rooj txuas ho nyob rau tim sab laug. Ho nyob li ntawm lub thaj uas teeb neeb ntawd, ces tus qaib teeb neeb ho tso rau sab xis lawm. Thiab tsis tas li ntawd xwb, lub hub uas yuav kaw tus dab no kuj nyob rov rau sab xis lawm thiab. Ho lawv cov neeg uas saib neeb no, lawv ho nyob tag nrho rau sab laug lawm. Yog hais tias koj yuav hla mus rau sab tid, ces koj yuav tsum tau lug puag tim lub qhov rooj txuas tim no los mus rau nram lub qhov rooj tag nrad es koj mam kiv sab tid los mus xwb. Vim hais tias tus txiv neeb no nws cab nws txoj xov paj li no tag, nws txwv npluav tsis pub leej twg hla txoj xov paj no tsis hais saum toj los sis hauv qab. Yog li ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li tau lug li no los mus, es nws yuav los siv nws tej txuj pab seb tus txiv neeb ntawd puas yuav ntes tau tus dab ntawd no. Nyob rau thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb lam ua txuj khoov mus saib seb tus qaib ntawd puas dim thiab puas khi khov no. Tiam sis thaum ntawd nws twb txheev kiag ib zaj khawv koob hauv nruab siab tag, nws thiaj li cev nws sab tes los mus plhws kiag lub hub ntawd sab pem toj pem no xwb. Ua li cas tus dab ntawd zoo nkaus li muaj ib qho dab tsi nqus es nws txawm siv khiav piav yeev los ploj ntais rau hauv lub hub lawm. Thaum no Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais tias, tus qaib ntawm no nej twb khi khov lawm, yog li ntawd tsis muaj dab tsi txaus ntshai li. Lwm Tooj Xeeb thiaj li rov qab los mus rau nram qhov rooj tag nram no thiab thiaj li tawm los mus nraum zoov lawm. Tib pliag tom qab no xwb, tus txiv neeb no thiaj li nqis neeb los thiab thiaj li hais rau lawv hais tias, tus dab no nws yog ib tug dab uas muaj hwj xyeej loj thiab nws tau noj ntshav neeg los dua lawm. Yog li ntawd nws yog ib tug uas tawv thiab heev kawg nkaus li. Tiam sis kuj tsis ua li cas, tam sim no kuv twb muab nws kaw tau rau hauv lub hub no lawm, ces tej zaum yeej yuav tsis txaus ntshai li lawm na. Lub sij hawm ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li los hais rau tus txiv neeb no hais tias, es yog li tus dab ntawd nws yog dab qus hauv tej hav zoov hav tsuag, dab tu caj tu ces, dab tuag tshaib tuag nqhis, los yog hais tias muaj leej twg siab tsis ncaj tsis ncees es lawv txhob txwm tso tuaj xwb. Tus txiv neeb ntawm no thiaj li teb rau Lwm Tooj Xeeb hais tias, qhov no mas kuv twv tsis raug thiab kuv yeej tsis paub li lawm na, vim rau qhov kuv los kuj xwj tsis tau thiab nrhiav tsis tau. Kuv tej txuj los tsuas kawg thiab tag li no thiab xwb, kuv yeej twv tsis raug thiab paub tsis tau li. Nyob rau lub sij hawm thaum tus txiv neeb no muab tau tus dab kaw rau hauv lub hub xwb, tus niam tsev nyob rau hauv lub tsev no cia li zoo hlo ho tsis hnov mob li lawm ntag, tsuas yog hais tias tseem hnov sab sab xwb. Tus niam tsev ntawm no tus mob los kuj yog tib yam nkaus li txhua txhua tus poj niam uas nyob hauv lub zos no thiab xwb. Nws kuj yog muaj ib plab me nyuam thaj tsam li tsib lub hlis ntawd, ces tus dab ntawm no thiaj li rov tuaj dua thiab thiaj li tuaj ua mob rau tus niam tsev ntawm no, yuav tuaj noj tus me nyuam hauv tus niam tsev no lub plab thiab haus cov ntshav nyob rau hauv ntag. Nyob li thaum Lwm Tooj Xeeb lawv muab tau tus dab no kaw rau hauv hub tag, tus txiv neeb no nws thiaj tau ntsaig nws tej twj neeb twj yaig thiab lawv npaj yuav noj mov lawm xwb no. Tiam sis ua li cas thaum lawv pib nce noj mov zom zaws xwb, tus yawg Vam Leej uas yog tus tswv zos nyob hauv lub zos no cia li kom yos tuaj txog rau ntawm qhov rooj thiab hu lawv hais tias, nej puas muaj neeg nyob hauv tsev lawm? Thaum no tus txiv tsev nyob rau hauv lub tsev no thiaj li teb hais tias, ub, peb nyob kawg hlob, koj tuaj los? Los hauv tsev no peb tseem tab tom yuav noj mov, kav tsij los tsev los nrog peb noj mov hlob. Yawg Vam Leej thiaj li kom nyos los rau hauv tsev thiab hais rau lawv hais tias nws yuav thov lawv ib tug tw taws mus zes taws tom tsev. Yog li ntawd nws thiaj li los thau lawv ib tug tw taws thiab nqa mus lawm. Lub sij hawm ntawd lawv cheem nws nrog lawv noj mov npaum li cas los nws yeej tsis nyob li, nws cia li tawm plaws thiab nqa tus tw taws ntawd los mus lawm. Tib pliag ntawd xwb lawv tseem noj mov zom zaws twb noj mov tsis tau tsau, ua li cas yawg Vam Leej txawm sib kom nyos rov qab tuaj txog dua, ua tib tug ntsej muag liab ploog ho xa ua nws tawm hws lug, xuas tes cuab hws yuav xwb ntag. Yawg Vam Leej thiaj li rov qab hais rau lawv ntxiv hais tias, puag ta kuv tau nqa ib tug tw taws mus lawm, tiam sis kuj ho tsis tau cig thiab. Yog li no rov qab tuaj thov ib tug dua seb. Yawg Vam Leej thiaj li ncaj qha mus rau tom qhov cub thau hlo ib tug tw taws hauv lawv tsev nqa tawm plaws rov qab nraum zoov los mus dua lawm. Nyob rau thaum no Lwm Tooj Xeeb nws thiaj li xav hais tias, ua li cas tus yawg Vam Leej ntawm no yuav mus ua txawv ua luaj li, tuaj thov tw taws es tsis yog hais tias thov ib zaug xwb, haj tseem tuaj thov ob zaug li no thiab. Tsis tag li ntawd xwb haj tseem xa ntsej muag liab ploog thiab tawm hws lug li no mas ntshe yeej yog muaj teeb meem rau nws lawm xwb ntag. Thaum no lawv los kuj noj mov tiav tag lawm thiab. Tus txiv neeb no thiaj li hais rau lawv hais tias, nej nrhiav kom tau ob tug txiv neej yawg khov kho nqa lub hub no coj mus zais rau puag tim qab zeb, muab coj mus cia rau hauv tej qhov zeb kom tib neeg mus tsis txog thiab mus tsis pom, mas thiaj li yuav tsis phom sij rau tom ntej ntxiv. Yog hais tias tus dab ntawm no rov qab dim los ces, tsis hais tias nej lub zej lub zos no xwb, cov zej cov zos uas nyob ze ob cag peb txhais no yeej yuav raug huv si na. Thaum nws haus cov ntshav neeg no yug txaus rau nws lub cev lawm, ces nws yuav rais los mus ua ib tug dab uas txaus ntshai heev li. Yog li ntawd nej yuav tsum muab coj mus cia kom zoo na. Thaum Lwm Tooj Xeeb hnov tus txiv neeb no hais li no tag, nws thiaj li hais rau lawv hais tias, Cia nws mam li los nqa lub hub no coj mus zais thiab coj mus cia rau tim tej qab zeb qhuav ntag. Yog li ntawd tus txiv tsev hauv lub tsev no thiaj li nrhiav tau ib tug hluas los mus nrog rau Lwm Tooj Xeeb thiab. Nkawd thiaj li tau nqa lub hub no yuav coj tuaj mus cia rau tim tej qab zeb qhuav, es kom tib neeg tsis txhob mus pom, tsis txhob mus nphav raug no. Tiam sis ua li cas thaum Lwm Tooj Xeeb nkawd nyuam qhuav nqa lub hub no pib tawm hauv tsev twb tsis tuaj txog nram qhov rooj, tus yawg Vam Leej no cia li kom nyo tuaj txog nraum zoov thiab nkag nplho los hauv tsev no. Nws cia li los txhos caug ntua ntawm Lwm Tooj Xeeb hauv ntej thiab hais rau lawv hais tias, thov nej tso kuv thiab lauj, yog hais tias nej tsis tso ces kuv kawg tuag ntawm no xwb. Thov nej tiag tiag li. Kuv yeej paub hais tias tam sim no kuv ua txhaum rau nej loj heev lawm, muaj dab tsi los peb mam li tham tom qab xwb, es thov nej ho tso kuv thiab. Thaum no cov neeg uas nyob hauv lub tsev no lawv sib sib ntsia thiab sib xam zom zaws lawm xwb. Lawv thiaj li xav hais tias, ua li cas peb tus tswv zos hnub no yuav coj txawv ua luaj li? Ua li cas nws lam tuaj hais tib co lus txawv txawv li ntawd? Puas yog hais tias nws npab los sis yog ua li cas rau nws lawm? Qhov tseeb tiag ces tus yawg Vam Leej no nws yug ib tug ntsuj plig dab. Nyob rau thaum xub thawj ces tus ntsuj plig dab no tsuas yog hais tias noj ntshav qaib xwb. Ib lub hlis twg ces tus yawg Vam Leej ntawm no yuav tsum tau tua ib tug txiv lau qaib muab cov ntshav coj los mus teev tiam rau tus ntsuj plig dab no. Tiam sis los mus rau tom qab no tus ntsuj plig dab ntawd nws muaj hwv xyeej thiab nws muaj zog tuaj lawm. Yog li ntawd tej ntshav qaib ntawm no kuj ho tsis txaus nws noj lawm thiab. Yawg Vam Leej thiaj li yuav tau tso nws mus ncig noj ncig haus ib lub hlis ib zaug mas thiaj li yuav txaus tus dab ntawm no noj. Yog li ntawd tus dab no thiaj li tawm tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau sab nraum no. Nws thiaj li tau los noj tej me nyuam uas nyob rau hauv tib neeg lub plab thiab noj tej ntshav nyob rau hauv lawm. Tos tus yawg Vam Leej ntawm no nws ho yug tus ntsuj plig dab no los twb vim yog thaum ub nws tau muaj yeeb ncuab nrog rau ib tug Hmoob. Nkawd tau sib koom mus tham ib tug hluas nkauj, tiam sis tus kwv tij Hmoob tod ho tuaj muab tus hluas nkauj ntawd yuav lawm. Yog li ntawd yawg Vam Leej nws thiaj li tsis tau yuav nws tus hluas nkauj ntawd, nws thiaj li tau chim siab heev. Yog li ntawd yawg Vam Leej thiaj li txiav txim siab los mus kawm txuj ci khawv koob, los mus kawm tej kev tso dab ntawd es yuav tso mus tos tus kwv tij Hmoob tod ntag no. Tiam sis thaum nws mus kawm tau tej kev tso dab no los nws tso mus tsawg zaus los yeej plam tag thiab yeej tsis chwv li, yeej tsis paub hais tias yog vim li cas. Ces los mus rau tom qab no nws twb muaj poj niam me nyuam tag, nws thiaj li los yug tau tus ntsuj plig dab ntawm no. Nws yuav yug kom txwm 3 lub xyoos. Thaum ntawd tus ntsuj plig dab no yuav rais los mus ua ib tug dab uas txaus ntshai thiab muaj hwv xyeej loj heev. Txawm hais tias leej twg yuav muaj txuj npaum li cas los yeej kov tsis yeej tus dab no lawm. Tiam sis nws kuj xav tsis txog hais tias nws tus ntsuj plig dab ntawd ho yuav mag ntes thiab mag kaw nyob rau hnub ntawd thiab. Ua ntej thaum yawg Vam Leej nws yuav yug tus ntsuj plig dab no, ces nws kuj tau muab nws tus ntsuj coj los mus fi rau tus dab no lawm. Vim hais tias thaum tus dab no tau noj tau haus thiab nws muaj zog tuaj, ces yawg Vam Leej nws kuj yuav muaj zog raws tus dab no tuaj thiab. Yog hais tias thaum twg tus ntsuj plig dab no rais los mus ua ib tug dab uas muaj hwv xyeej thiab muaj txuj loj heev tuaj, ces yawg Vam Leej nws kuj yuav yog ib tug neeg uas muaj txuj thiab nws yuav rais los mus ua ib tug tib neeg uas khoom thiab tawv heev li. Nyob rau hauv lub qab ntuj no yeej tsis muaj ib tug tib neeg twg uas yuav ua tau li cas rau nws li ntag. Yog li no, thaum lub sij hawm uas Lwm Tooj Xeeb lawv ntes tau nws tus ntsuj plig dab coj los mus kaw rau hauv lub hub, Lwm Tooj Xeeb thiaj li tau txheev ib zaj khawv koob hluav taws nyob rau hauv nws nruab siab tag nrho, thiaj li tshuab ib pas rau lub hub ntawd tag, ua rau tus ntsuj plig dab uas nyob rau hauv lub hub hauv mas kub npaum nkaus li koj rho hluav taws hlawv xwb. Thaum ntawd tus dab mas nti muaj ceem heev, xav ua lub hub ntawd co ncoov xwb. Tiam sis lawv kuj tau muab lub hub ntawm no khi kho thiab tshuab khawv koob rau lawm. Yog li ntawd tus ntsuj plig dab ntawm no thiaj li tawm tsis tau los. Lub sij hawm ntawd tus ntsuj plig dab ntawm no kub thiab ntaiv mob npaum li cas ces yawg Vam Leej kuj kub thiab ntaiv mob npaum li ntawd thiab ntag. Yawg Vam Leej nws txawm yuav siv nws tej txuj nws tej khawv koob los mus dib thiab los mus ntxias tus dab ntawd npaum li cas los tus dab ntawd yeej nti tsis dim hauv lub hub ntawd los. Yog li ntawd yawg Vam Leej thiaj li tau tuaj txhos caug ntua ntawm lawv hauv ntej thiab thiaj li tuaj thov lawv li ntawd. Nyob rau thaum lub sij hawm yawg Vam Leej tuaj pe thiab tuaj thov lawv tas zaj tas zog ntawd, ces Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais rau yawg Vam Leej hais tias, Txiv hlob Vam Leej, ua li cas koj ho lam tuaj pe thiab tuaj thov peb zoo li ko? Zoo nkaus li peb twb tsis tau ua li cas rau koj sub, es yog ua li cas koj ho lam tuaj ua li ntawd? Thaum ntawd yawg Vam Leej mas pe los pe ho thov los thov, ua tib tug ntsej muag mas liab ploog thiab ntsej muag mas thim xem daws, zoo nkaus li siv yuav rho txawm yuav rho ho ua pa twb tsis puv tag nrho. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li hais rau yawg Vam Leej hais tias, Tej teeb meem yav tag dhau los tau tshwm sim nyob rau hauv peb lub zos no puas yog koj ua tus ua? Thiab tus ntsuj plig dab uas nyob rau hauv lub hub no puas yog koj li? Yawg Vam Leej cia li lees zoo zoo thiab hais tsis tau ib los twg li. Thaum ntawd lawv thiaj li muab yawg Vam Leej pav ntxeev tis qaib thiab thiaj li muab cab los mus rau pem plawv tiaj pem no kom cov neeg nyob hauv lub zos no tau pom thiab tau paub ntag. Lawv kev cab ho kev qw ua rau cov niam cov txiv nyob rau hauv lub zos no lawv mas tawm coob li coob tuaj ntsauv thiab tuaj saib. Thaum ntawd Lwm Tooj Xeeb thiaj li tau hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos no hais tias, tej teeb meem uas tau tshwm sim dhau los nyob rau hauv peb lub zej lub zos no, hnub no peb nrhiav tau tus neeg ntawd lawm na. Tus yawg Vam Leej no ces txawm yog tus ua ntag. Nws yug tau ib tug ntsuj plig dab phem. Qhov uas sawv daws pheej puas me nyuam ntawd ces txawm yog tus yawg Vam Leej no tus ntsuj plig dab ntawm no tuaj mus noj xwb ntag. Seb tam sim no nej cov niam cov txiv ntawm no nej yuav hais li cas xwb? Thaum no lawv mas chim thiab npau taws heev, lawv thiaj li nthe zom zaws thiab cem nroo ntws hais tias, koj tus nyuag Vam Leej ntawm ko, koj pam xeeb ua ib tug tswv zej tswv zos, yog ib tug coj noj coj ua nyob rau hauv lub zos no, tiam sis koj muaj ib nplooj siab phem, koj haj tseem rov qab los tua koj cov pej xeem dua thiab. Yog li no koj mas tsis tsim nyog nyob ua neej ntxiv lawm, koj ces tsim nyog tuag mus lawm xwb. Nyob rau thaum no, yawg Vam Leej thiaj li tau los thov cov niam cov txiv no thiab thov Lwm Tooj Xeeb hais tias, kom Lwm Tooj Xeeb tso nws tus ntsuj plig dab ntawd, es txij hnub no mus lawm tod nws mam li tsis tso tus ntsuj plig dab no los mus tom tib neeg ntxiv thiab nws mam li tsis ua ib zaug ntxiv li ntawd lawm no. Tiam sis Lwm Tooj Xeeb lawv los kuj tsis tso tus ntsuj plig dab ntawm no thiab, vim Lwm Tooj Xeeb paub lawm hais tias, yog muab tus ntsuj plig dab ntawm no tso tawm los mus, tsis hais tus yawg Vam Leej ntawm no xwb, xyov Lwm Tooj Xeeb los puas tseem muaj peev xwm ntes tau tus ntsuj plig dab ntawm no rov qab los mus kaw ntxiv lawm. Vim hais tias lawv twb tau ua rau tus ntsuj plig dab no ceeb thiab ntshai lawm, yog hais tias muab tso tawm los ces yeej tsis muaj hnub uas lawv yuav ntes tau rov qab li. Nyob rau lub sij hawm no, cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos no mas, lawv cem thiab lawv ntxub tus yawg Vam Leej no heev. Tshwj xeeb tshaj ces yog cov khub niam txiv uas tau muaj ib plab me nyuam ntawd es tus me nyuam nyob rau hauv lub plab ntawd tau poob thiab tau ho los lawm. Thaum no, yawg Vam Leej nws tsev neeg thiab nws cov kwv cov tij los mus thov tas zaj tas zog rau cov niam cov txiv nyob rau hauv lub zos no los, lawv yeej tsis tso thiab lawv yeej tsis tseev li ntag. Lawv sib hais tib pliag ntev loo tsis mus tsis los. Thaum no, tus ntsuj plig dab uas nyob rau hauv lub hub ntawd, nws tiv tsis tau Lwm Tooj Xeeb txoj khawv koob hluav taws uas Lwm Tooj Xeeb tau muab tshuab rau. Yog li ntawd, tus dab no thiaj li tau tuag nyob rau hauv lub hub lawm. Thaum uas tus dab tuag kiag xwb, yawg Vam Leej txoj sia kuj cia li tu nrho lawm thiab. Cov niam cov txiv nyob rau hauv lub zos no, lawv mas hnyo zom zaws thiab hais zom zaws hais tias, tus nyuag ntsej muag siab phem li ntawd tuag lawm los zoo xwb, nyob los hnyav av thiab. Ces nyob li thaum ntawd tus yawg Vam Leej no thiaj li tau tag lub neej txoj sia lawm. Nyob los mus rau tsis ntev tom qab no, lawv kuj rov qab los mus sib sab laj thiab rov los mus teeb tsa ib tug neeg coj los mus ua tswv zos nyob rau hauv lub zos no dua. Thaum no cov niam cov txiv muaj ib txhia lawv kuj pom zoo hais tias, muab Lwm Tooj Xeeb coj los mus ua tswv zos nyob rau hauv lub zos no txuas mus ntxiv. Tiam sis muaj ib txhia lawv kuj tsis kam, vim rau qhov Lwm Tooj Xeeb nws tus kheej los kuj tseem yog ib tug neeg hluas xwb. Yog hais tias yuav muab coj los mus ua tswv zej tswv zos es los mus tuav lub zos no mas, ntshe plaub ntug dab tsi los nws yuav tsis tau txawj hais, kam noj kev haus los ntshe yuav tsis tau txawj coj. Yog li ntawd muaj ib txhia lawv kuj tsis kam thiab. Tiam sis feem coob ces lawv yeej xaiv thiab muab Lwm Tooj Xeeb coj los mus ua tus tswv zos kav lub zos no lawm. Vim hais tias Lwm Tooj Xeeb nws twb tau pab cov niam cov txiv nyob rau hauv lub zos no dua los. Yog li no, txij li hnub ntawd los ces Lwm Tooj Xeeb thiaj li tau los ua tus tswv zos kav lub zos Roob Liag no lawm. Nws kuj yog ib tug neeg uas muaj hnub nyoog thiab hluas tshaj txhua txhua tus tswv zos nyob rau cov zos no, ua rau lawv cav nroo ntws rau qhov txhia qhov chaw hais tias tus tswv zos uas nyob rau tom lub zos Roob Liag tod yog ib tug neeg uas tseem muaj hnub nyoog hluas thiab yog ib tug neeg uas txawj txuj muaj txuj heev. Thaum no Lwm Tooj Xeeb lub koob lub npe mas haj yam nrov mus deb thiab haj yam ncha tuaj mus xwb. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws txhua txhua leej txhua tus, nyob li Lwm Tooj Xeeb ntu cuaj ntawm no kuv Dab Neeg Hmoob muab tham coj los mus cheem tseg li no ua ntej tso. Es peb mam li ho sib ntsib nyob rau zaj txuas ntxiv tom ntej no. Nyob rau zaj txuas ntxiv tom ntej no los kuv Dab Neeg Hmoob kuj npaj tiav los lawm thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej haj tseem yuav rov qab tuaj koom nrog rau kuv thiab tuaj caum qab kuv dua. Yog li peb mam li ho sib ntsib nyob rau zaj tshiab tom ntej no. Ua tsaug ntau.